Ipi le amun hin sei masa o. Amun hi Tuibong, Canara Bank kom chat. A salon min hi ipi na sa uva? Salon hi Revive Salon. Oh, Revive Salon a. Training course um a, chu chu kum khat a khat ve bou chu ka bol a na. Lai jong hi ajao nom chan lalut thei nalai na. Tua hi training vang chu um talou, kum ko ve a dinga kum ve na. Ipi na jachat na mo hi bon na la. Ma chu la chapa ke ha. Irene Haomi tah na kilou. Khat te na sa mong mong jing e. Lai hing kihei lut na lai sunga na lut na hile. Ahi jing che second floor hi na. Second floor hi jing lai chi. Calling you to say. Ole guys, tua hin advertisement khat nei kit tau te na tua hi. I chena diu, i video in bol diu chu ahile salon mun na. Salon mun tua hi. Ka golpa amaho salon hi hin na. Nangho hi nasa thei mong mong jing amaho hi. Numei tamte ama hi. Pasal chang khat seh seh ama hi. Akichai le akichai tan na. Insung chu. Tua hi. U ten salon abolna mun u chu. Advertisement kan bol ding tin. Thanom tah in ve kit u te le. Customer um am ka ve masa bai. As, khat bou, customer khat bou nei ham. As, customer khat bou nei pet da na ta. Ui su spot ei bep jing e tuni chu. Ha, la hi kas. Chia price na ga ve nu mo le na, 6 month pack. O, ka in ga ma ke, chapa ke. Ka mong si e. So ga ki ve chu. La yo hi. Nangma dei dan ta design ho. Wo, phen lo, 150, 600. Chapa ke. Wo, 3000. 2500. Oh, 3499. Khat te. Ka mong a si a lai chu ga kive chu bai. Lang khu ga ka mo tin le. As, na customer ho lou lai pet a ka hung kha kin ta ho na. Ai. Na hoi chu lo, chapa ke ma chu la Cinderella na bang. Ka dance, chapa ke. Asung lut ding seh seh an chu ka kiphat lam khop seh ne. Lai salon ho mi vai cha ho lut na thei ong hilou na. Phai mong mong jing. Ama hi Mombia kona Cinderella an so diu. Ka ga dei bou chu, i ga kitot le numei ti thu bou chu ya. Ipi le amun hin sei masa o. Amun hi Tuibong, Canara Bank kom chat. A salon min hi ipi na sa uva? Salon hi Revive Salon. Oh, Revive Salon min chu hile. Tua hi a course ho na, ijat jat ham ti chu hin phong kit o. A course ti am, a course ti dan chu training a ong. Training a lang na tua i ka lai a sam ho ta na ga bol bong ho hi. Chu vang hi sei ha di chu ana. Chu vang chu lekha ho kijih a man vang man tam thei uva ka hin bat chai te. Ka mong si liu. Aman tam thei vang a hoi o. Chi iti a pana. Training course um a, chu chu kum khat a khat ve bou chu ka bol a. Lai jong hi ajao nom chan lalut thei nalai na. Tua hi training vang chu um talou, kum ko ve a dinga kum ve na. Course ahile, 35 hung hi, then 35K. Aban le, atha hi ahile, 6 months ho na. 6 months ho hi, then only in hair, hair bou a o. Beauty ho ajao lou. Iti a pana nana pat pan u na, lai salon bou hi. 2023 December 14. Oh. Kum thum hong chi bang nalai na. Kum thum, 23, 24, 25. Kum thum hong in nalai. Okay, adang dang ho chu ile, ipi ipi sei, in sei diu ta le. Tuni ipi le amun ho khat ve ga ka min tin na. Chilang ho hi a room hi ipi hita. Nail polish ho bolna na. Chilang hi nail polish ho ga loi na room chu hile kilom in. Lai mun a nahung a vale nungah hoi tah tah na mu mai thei in lai jong na. Ama jong single hile kilom in. Ama hi nung asa pai, asa di dan tau mana sum lo kiti na. Ama hi nungah hoi, ama tabang hi na kihol thei hi na tau mana sum lo thei thei sa. Ipi na jachat na mo hi bon dan la. Ma chu la chapa ke. Irene Haomi tah na kilou. Chula, Airel ha mi ta na ga kilo tin. La i u nu jong a hoi che che ja jo langa chu. Ga kisei da da tin. Chulai mun hi ele, tou mun a na, sam ga sop, lut mun a sam ga sop na kiti ho chu hi na. Mi thase ho dinga vang chu tabang um lou de, lai sam sop ga thase ho dinga vang chu. Le, le, le. Chilang hi le, guest room ham? Pedicure. Oh, keng ho sop na na. Keng sop na na. Oh, okay. Foot massage. Oh, chapan na sa mo mo jing. Lai. Mo jong before after na vet ko ven lang na. Sam ga su vam kiti, su san kiti ho mun chu lai chu hi tai na. Lim be se lou na, mun ni. Acha. Na bolna toh chan chu Pakai a pedoh jingin, chutile na thilbol aboncha lolhing ding ahi. Na sa mo mo jingin a, ipi certificate te na mo. Ale. Nang o, interview na bol tang. Nang to interview na bol tang. Lang ho yang koi na la ham? Lang ho ka chinai lo to. Chulai ipi room to? Facial. Wow, facial na. Facial. Na sa mo mo je kichat am ta be lai mask khat um ka am ke cha la film tho na lo da mo. Ija ja lam ji. Room number 2. Kate. Nao ho jan ham? Service min kibol ja chu, asa man kan ti na. Ole, ole. Okay, aban hi le. Chule pantry. Lang hi toilet na. Washroom. Okay. Chulai hi le pita. Chule na room pantry na. Oh, lai bu na kihon dan na jio khan he. Lai bu ka kipu ji ben ka ni dan ji. Na sa mo mo. Chilang ipi? Eyelash. Eyelash tu ipi ta? Eyelash tu mitmul tu. Oh, kate. Mitmul tu, mitmul eyelash extension. Kate, mitmul tu na dai pi kot kha ngai ni e. Ni um to. Ta hi a price ho hi nang ina. Ban nei chan A to Z eng phung thau. Offer na bol ding hai, discount na bol ding ma ke a ko na hung ho chana. Discount khat, discount neo khat be na bol le vang koima na. Hung nom pon tin discount neo khat be nan bol ngai ta ta cha. Hi package ya na. 2000 a pay dan hi le, 2000 service ki bol tai na. Chulai ki ho, chulai si si ho hi. A pi a hi le, chulai si si ho balance nei cho. Hei vang chulai hi chemical service ho jao lou. 6 month ti dan chu chi lha 6 sunga hi. Ahung kibol i, ti dan chu, a lha, nisia ahung kibol ding hai lou le, lha khat nai khat ve ve ding. Kate, na sa mo mo jing e. Chulanga jong, chulanga hi 12 months package na. Chu chi a lhinga ya pi a hi le, a dei pha pha hung kibol le, chu chu a free tabang hi ta na. Free te ka da 7000 pe le, aman balance 10000 nei chu na le. Hi 12 months ka chu a ja thei chu, anu pha le hung ja thei na. Oh. Hei vang chemical service thei lou. Hiche lai chu an book khat koi, hiche book chu. Hiche lai a service 10,000 um balance na, um ten. Second aba tunia chu hair wash hung a le hair wash 350, 400 tau te. 400 le 400 minus ka bol diu na. Hiche lai chu na 400 minus ka bol diu. A service ki bol chu minus ka bol diu na. Oh, ho, ho. Cho chu kin ki ha phala ve la. Hile, main. Main hi ta ya. Ta chu na price ho chu na. Sei la ta chan. Hile. Okay. Hair cut na hin na. Male and female chu le. Styling a na. Styling a hi a. Chu hi ahile color. Color, chu hi color a na. Fashion color lo. Chu ahile treatment, chemical treatment hair a na. Hin ten. Chu hi ahile hair spa. Scalp treatment na. Lang hin ten, chu lang hi wax. Wax hi a. Wax hi na. Ban le chu hi. Pen hi clean up. Chu pen. Jing a. Tua chu na. Discount na bol te ham? Discount vang thei lou ding na. Koima chan hon jup ti hi ve ta le. Discount bol. Ama hi, nang lai na tu man pa counter bou na tu na. No. Adang dang na bol ham le. Eyelash, hair jong jong. Atam jo vang counter la nam ji na. Atam jo counter ko lou. Ko on phat phat counter a ong pen pen ko. Ka da. Ele, ni khat a na tam mu tho ji lou chu na. Lakh val val na mu lou chu. Lakh ka mu ji bou he. Wah, lakh 3 bou na lai na bai. Ka sei tiro bai, lakh 3 chu lhom hei tam ha. Haiya, amang jong mat di ka lakh 3 chu. A complexion jong hin seipeh o. Abom lai u siam ban, ban la ko dong le chu na. So video tua chun, salon muna muna cheng pot dong ta me na. Ka sam in ka sop yo le chun chapa ke, a pet pet ka pa na, a hoi chu. As, ka sam in sop ino kan dei cha lo ta ka mui sei. Ai la number 1 kan kila do thei chum chum poi na. Ipi jong le tua hi, lai, location a placement chu hin sei u tin. Chulai a location mun hi le ka hen ha ding ahi poi in. Lai kha 100 store, 50 store, 50 to 20 store la min chu le lai hi le Tuibong Bazar kom chat chat hi tai na. Nang ga het theina dinga chu bai pi te lai dung hi. Canara Bank. Canara Bank na. Canara Bank koma chun lai hin am chat tai na lai sunga na ga lut na hi le. Chulai hi, hian ha ding macha um poi na. Chule la koi le Peace Ground chat, Peace Ground kom hi tan lai hi, hing kihei lut na lai sunga na lut na hi le. Ahi jing chi second floor hi na. Chi ke second floor hi jing lai chi. Banner kita jong na mu va hi le, chi a na lut thei jing oi. Ti chu, ke so ven ti na guys. Ai jong le, hi sani video na chai tau te, salon le lut na video chu chan ta han. Bye bye.